test 1 2 3 test 1 2 3ครับ test 1 2 3 โอเค Okay, good morning, everyone. Welcome you to EE292. This is the section for B01. Okay, I think it's time right now, 9 a.m. right? Okay, we will talk about the first chapter, right? I think I have sent it already to you, B01. This. All right. Okay. Okay. The first chapter will talk about the direct current, basic direct current circuit analysis, or basic circuit analysis of direct current. Okay. Okay. Some people try to appear there in Zoom to YouTube channel. Okay. Okay. The first chapter will cover several topics because it will serve as the basic or the background to several. I don't know why I didn't open this one. Okay. It will serve as the background to several chapters. So the content in this chapter will be first with the basic concepts. Okay, what is the circuit? Okay, and why do how can we consider something as the circuit? Okay, it should have the circular and so on. Okay, the next quantity is the chart. Okay, even though we will not mainly consider chart in this subject. Okay, only in the subject about electrical engineering, like the student who has a major in electrical engineering will have some calculation about the chart. But for us in this subject, we will consider mainly the chart flow rate or the chart movement per time. Okay, which is called current here. Okay, and the current is considered by under milliampere. Okay, the next one is the voltage. Okay, voltage is okay. ผมเซฟแล้วนะเพราะว่ามีคนเริ่มพิมพ์ชื่อมานะครับโอเคมาokay, the next quantity is the voltage. Okay, which was considered by Alessandro Volta, and yeah, these two quantities, current and voltage, will be the main things that we will try to evaluate in the whole subject here. The next one, which is also quite important, which is widely considered everywhere, that's the power. Okay, that's the amount that the electricity provider is going to charge us, and that's called power, electric power. Okay, power can be determined in terms of both direct current and alternating current. The next one is energy. Okay, we're gonna try to find the energy from the power. Okay, you know the ratio of the power, right? Which is the power is the work per time, right? It's the energy per time. So energy can be recovered or can be also found from the power by multiplying the power
time. Okay, the amount of time that you want to observe the energy. Okay, the next one is the circuit elements. Okay, now we will go into the circuit analysis. Okay, we need to know what is circuit elements and what is not. Okay, the next one is electric sources. Okay, because circuit element can be electric sources. Circuit elements can be passive elements like resistor, inductor, capacitor, and the active element like voltage source, current source, and so on. Okay, electric sources will cover both current source and voltage source. It can be also classified into another aspect like dependent source and independent source. Okay, we will talk about that later at this topic. The next one is okay, you need to know what a node is, you need to know what a branch is, you have to know what a loop is. Okay, node is the connection of at least two branches. But okay, and what is branch? Okay, branch is the circuit element. Okay, you need to know first what a branch is, and after that you can find a node. And the loop will come later, which is not difficult. Okay, it's easy. It's the easiest quantity to find. Okay. Then we will talk about the Ohm's law. Okay, which will serve as tool for calculation everything for calculation of everything in electric circuits. Even you are in the senior level, in the fourth year, you still need to use the Ohm's law. สอบอีกแล้วเหรอผมเพิ่งสอบไว้ logistic zoom วสบเอาซูม1040โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมีเจ้าหน้าที่ภาคคุณนะครับโลจิสติกคุณนะครับเจ้าหน้าที่ให้ผมสอบสัมภาษณ์เดี๋ยวแป๊บนึงครับโอเคตรงนี้นะครับเขาแจ้งผมไม่บอกก่อนด้วยไม่ก็เนี่ยนะครับจะให้ผมคือเรื่องหลักสูตรของคุณนะครับโลจิสติกครับเขาให้ผมเข้าไปสอบโอเคก็เดี๋ยว1040ถึง1045ผมขออนุญาตออกนิดนึงนะครับออกจากห้องนะคุณอยู่กันไปก่อนนะครับแต่ว่าผมยังไม่ปิดห้องผมยังไม่ปิดห้องนะครับเพราะว่าโอเคเขาส่งลิงก์มาแล้วเดี๋ยวเราเรียนกันไปเรื่อยๆนะครับถึง10:35ผมขออนุญาตออกเพื่อเข้าไปสอบสัมภาษณ์ให้หลักสูตรคุณดำเนินการต่อไปได้นะครับโอเคไหมยังไม่ปิดครับโอ้ my god okay let's get back to our story เพิ่งไม่บอกก่อนด้วยนะครับ my god once you know the basic tool right Ohm's law I think in the third no in the fifth chapter which will deal with electric power okay in that chapter we will consider the maximum average power, and in that analysis we need to know short circuit. Okay, short circuit is the word that you may have often heard okay, which is dangerous for us like when the human touched
the copper conductor, so there will be current flowing into human body. Okay, and yeah, it's not in the same meaning like that. Okay, short circuit in circuit analysis will mean the way that you connect a 0 ohm, okay, the connector that has no resistance at all to the circuit, so the current will not flow in any other way, because in those ways there will be resistance. But in this 0 ohm conductor, there will be no resistance at all, and the current will flow only in this way. Okay, you will see the diagram about the short circuit in that on that page. Okay, open circuit. Open circuit is another way you may use also for the maximum average power transfer. Okay, yeah, we will consider the next tool for circuit analysis, which was discovered by Kirchhoff. Okay, he is a physicist, and he has the 2 laws. The first law is dedicated to the current. Okay, you know the current from here, and the next one is the next law is dedicated to voltage. Okay, which is the third quantity that you will know in this you will learn in this chapter. Okay, and finally we will have a real circuit problem which has something to do with direct current. Okay, and this will be the first problem in our midterm examination. Okay, please note that in EE292, the last problem in each chapter will be included into the midterm exam. Okay, so if you don't understand at all, the last topic will cover everything, and yeah, it will be in the midterm exam for you. Okay, for 100% for sure. Okay, this is the electric circuit. What is the electric circuit? What is an electric circuit? An electric circuit will be the connection that has the charge movement or the currents. Okay, if you connect something like this, okay, the current will flow from the positive side, the positive polarity, to 3 components. Okay, this is one of the circuit element, and this is another. This is the second circuit element, and here is the third circuit element. Okay, this one is known as the resistor, right? And this one is known as the inductor, right? ภาษาไทยเรียกว่าขดลวดเหนี่ยวนำนะครับ อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าตัวด้านฐานครับ and here is the capacitor. In Thai it is known as ตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุโอเคนะครับขอย้ำอีกครั้งว่า10:35เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวออกนะครับเพื่อไปทำการสอบสัมภาษณ์ให้กับคณะกรรมการจากมหาวิทยาลัยส่วนกลางจังหวัดสระบุรีเขาจะมาสัมภาษณ์ภาควิชาคุณนะครับว่าหลักสูตรเป็นยังไงนะครับเขาจะให้มีต่อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่เพื่อให้หลักสูตรของคุณไปได้ต่อรับลื่นนะครับผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับไม่ได้ทั้งหมดครับเขาสัมภาษณ์อาจารย์ภาคคุณทั้งหมดนะครับโอเคyeah, an electric circuit is a connection of electrical elements or circuit elements. Okay, this is electrical elements. What is this? This is the voltage source. Okay, the symbol for voltage source is the circle. Okay, and there is a pair of plus sign and negative minus sign here. So this is the voltage source. Okay, because there is plus and minus. And the variable here on the left is the number that describe how high the voltage is. Okay, how high the voltage is given by the source. Okay, yeah, R is the value of the resistor which has the unit of ohm, and L is the
the value of the inductor, which has the unit of Henry. Okay, and this one เอาพิชยพงศ์อยู่นู่นเนาะไม่ได้อันนี้ชัยกฤษนะชัยกฤษอยู่ที่ Zoom. Okay, here is the capacitor has the unit of Farad. Okay, of course the unit is derived from Georg Ohm. Okay, George Ohm, you can say it in English. And L has unit of Henry, and Henry is this person. I'm gonna bring you to Henry. Okay, here is the inductor, and you have Henry, which is this person. Okay, Joseph Henry. He was an American scientist. Okay, and yeah, the unit of inductance is derived from his surname. All right. What else? The unit of resistance, right, is Georg Ohm. George Ohm. Okay, in English. In German, it's gonna be called Georg Ohm. Okay, yeah, this person, George Simon Ohm. All right. And the next one is capacitor. The unit of capacitor is derived from, you know, this person. He is quite well known, Michael Faraday. Unit of capacitor. Okay, Farad. Right. Okay, Farad is the unit of capacitor, and here is a shape, a figure of it's a figure of capacitor. Okay, you have two plates, and this is used to, okay, the upper lid, the upper side, the lower side. Here you can see it can sustain 5.5 volt and 1 farad. All right. Yeah. Farad is derived from English physicist, and here is Michael Faraday. Okay. Yeah. Here is the picture by Michael Faraday. Okay. Because at that time there was no camera, the people need to capture a famous person, an important person, by drawing only. All right. You know resistor, you know a little bit of resistor and inductor and capacitor, and here is the water source. Okay, in reality, you cannot see electric flow chart. Okay, but you can experience the effect of electric flow charts. Okay, for example, but we hardly see electric chart except for that you use some experiment. What I forget to explain. Okay. No problem. We go ahead. Chart. Okay, chart is the unstable condition. Is the result from the unstable condition of an atom. Okay. And what is atom? Okay, we're gonna browse again the model of atom, but actually you have already seen it during your high school, right? During your secondary school. Atom consists of mainly 3 particles. The first one is electron.
okay, which is the smallest one, the smallest particle ขออนุญาตปิดซูมนะครับเพื่อว่าจะได้ เป็นที่ใหญ่ที่สุด การใส่ใจไปที่เนื้อหาของเรานะครับ electron is the smallest particle, okay, and of course it has a negative charge, right? And inside the atom there will be a nucleus, right, at the center, the core of the atom, right? And in the nucleus there will be mainly two kinds of particles. And the first type is proton, and the second kind is neutron. Okay, proton has the same value as value of the charge as the electron, but proton has bigger size. Proton is bigger than electron, and proton doesn't move usually, except that you try to decompose the nucleus of any atom. Okay, another type is neutron. Neutron doesn't have any charge at all. It's neutral according to its name. Okay, neutron has almost the same mass as proton. Okay, what is the functionality of neutron to exist in the nucleus or the nuclei? ทำไมnucleus ต้องมีโปรตอนด้วย Okay, let's have a look at the Bohr-atomic model. Here we have nucleus, and here we have electron. For example, this element or this atom has 1, 2, 3, 4, 5, 6, right? There are six electron, and there will be also 1, 2, 3, 4, 5, 6 proton, and there are 1, 2, 3, 4, 5, 6. This one doesn't have any charge symbol at all. It means it corresponds to neutron. Okay, what is this element when we have 6 electron? What is this element? It's carbon, right? Yeah, it's carbon. Yeah, if you have a look at the periodic table, you see the yeah, it's divided by Mendeleev, the Russian scientist. Okay,ใช้อินเทอร์เน็ตบ้างครับมันก็จะโหลดนานนิดนึงขออภัยด้วยครับ Okay, carbon is right here. This is First group, right? the second group. The third, fourth, 5, right? This correspond to 1, right? Carbon has 6 electrons, right here. Okay, number 6, the atomic number. Okay, there will be 6 pairs of proton and neutrons. Okay, and yeah, let's get back to our atomic model. What is the reason why we need to have neutron into together that stay together with proton? ทำไมเราต้องมีนิวตรอนอยู่ที่ใจกลางนิวเคลียสด้วยครับเพราะเหตุใดมีใครตอบได้ไหมหรือว่าเรียนอย่างเดียวฟังอาจารย์พูดอย่างเดียวขอถามเลยความรู้เก่าจากม.ปลายครับทำไมเราต้องมีโปรตอนด้วยอาจารย์ชอบถามเยอะนะครับคุณพบผมกับแมทไม่ใช่ว่าคิดเลขเป็นอย่างเดียวนะครับต้องรู้ทาง
กายภาพมันทำไมต้องมีมีนิวตรอนด้วยมีไว้ทำอะไรครับ Any idea about it หลายคนอยู่ที่ YouTube นะก็จะตอบไม่ได้นะ Okay, no problem. The reason why we need to have neutron inside the nucleus is that, well, you have ever heard before, right? There will be for any charge there will be the so-called Coulomb force, right? If you have a positive charge, Coulomb force. you know that Coulomb is the unit of the charge, right? Coulomb force. If you have the positive charge like this, there will be repulsive force. Okay, แรงผลักจากกันนั่นเอง Okay, but if you have a different kind of charge, okay, there will be attractive force. Okay, like this. There will be attractive force like this. All right, and yeah, of course, electron and proton are of the different kind of charges. There will be attractive force somehow, but electron will move in their orbit. Okay, it will not go away from the electron from the atom because there is Coulomb force. But let's have a look at the nucleus here. You have the same type, the same kind of the charge, which is positive charge. Yeah. Okay. Of course, according to the Coulomb force, there will be repulsive. Okay, repulsive force หรือว่าแรงผลักภาษาไทย Alright, proton will try to put another proton away from the nucleus, right? But nature has created the neutron. Okay, neutron stay inside the nucleus in order to act as the particle that try to attract proton and proton to stay together. Okay, even there is Coulomb force, but there is also another kind of force which is called nuclear force. Okay, the nuclear force is the attractive force between neutron and proton, neutron and another proton, and even the attractive force for neutron and neutron. Okay, and this is the reason why The nature has created the neutron for us inside the nucleus. Okay, but it's not the main force that we will deal in this subject. This subject will talk about the effect when electron is gone away. Okay, electron is gone away, has been forced to go away from this atom, and the force that try to compel or push electron out of this atom is like electric field and so on. Okay, if you have a positive plate like this, if you have a plate that has many positive charge somewhere here, okay, electric field like this, and another side you have a negative charge like this. Okay, the negative charge will be attracted by the positive charge. Electron is gonna go away to this plate, and of course there will be the repulsive force between electron and the negative charge. Okay, they will try to compel this electron to be this side. Okay, and once the atom doesn't have, for example, a single
a single piece of electron, this atom will exhibit the positive charge. Okay, this atom will have the positive charge, and the amount of charge correspond to the number of electrons that are missed. Okay, that are gone away from this atom. And you know, one electron has the charge of approximately what is that? It's 1.602 times 10 to the negative 19. Unit is coulomb. Okay, coulomb is denoted by C. All right. Okay. Yeah, and that once the atom doesn't have or miss one of its electrons, we're gonna have the positive charge, and electron will move to another atom, and that's the charge flow rate. Okay. Charge is an electrical property of atomic particles. Okay. Once it's unstable, right? Someone has tried to attract or pull the electron away ครับใครก็ตามนะครับพยายามมาหลอกล่อเอาอิเล็กตรอนไปจากอะตอมนะครับก็คือเป็นสนามไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนไปที่อะตอมอื่นนะครับระหว่างที่มันไหลไปเนี่ยก็จะเกิดการไหลของประจุหรือเรียกว่ากระแสก็ได้นะครับแต่ว่ากระแสจะเป็นมองในเชิงประจุบวกโอเคcharge is the electrical property of atomic particles. Okay, it's due to the basic model from the basic unit of the matter. Charge is measured in coulombs. Okay, it's denoted by capital C like this. And an electron has the charge of 1.602 times 10 to negative 19. Okay, in laboratory we have you can find the realistic charge on the order of picosecond. Picocoulomb, nanocoulomb. And what is this? What is that? It's microcoulomb, right? And what is the order of picocoulomb? 10 ยกกำลังอะไรครับ pico เนี่ย10 ยกกำลังใครตอบได้ไหมครับ picocoulomb, or what is the order of that? Pico is on the order of 10 to negative 12, right? Pico is on the order of 10 to negative 12. And nano is on the order of 10 to negative 9, right? And mu or micro is on the order of 10 to negative 6, right? If you cannot remember that, we are gonna go to the Google Classroom. We go to your section B01 and we go to the textbook and the book here.จะโหลดนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับ All right, yeah. You can browse the first chapter, and it will talk about basic thing. Okay. Yeah. Pico, right? Pico, where is that? Yeah, okay. It's denoted by P if you want to compare it. Okay, pico means pico means this one, right? Picocoulomb is 10 to negative 12. And nanocoulomb means this one, okay, denoted by small letter n. It's correspond to 10 to negative 9. And mu or micro is this one, 10 to negative 6. All right, and here is SI prefixes, okay, the prefix unit. Okay, you can apply this thing to many quantities in physics. For example, length,
Okay, you can say picomate or micromate or something like that. Kilogram, the mass, okay, mass in kilogram. Time, you can, so millisecond, something like that. And electric current, ampere, right? Or the thermodynamic temperature in Kelvin, or even in the illumination engineering, which is light luminous intensity in candela, you can say millicandela, okay. And here for us the chart, okay, which is coulomb. That's why we have picocoulomb, nanocoulomb, and microcoulomb. All right. In nature, we will have a very, very tiny amount of charge, okay. It's very difficult to find 1 coulomb, okay. We could have only a tiny amount of charge. Okay, the experimental result shows that the charge in nature is integer multiple of electron charge. Okay, you cannot have any value of the charge on the real line like this. This is the real line, right? You cannot pick up the value of the charge for whatever value. Okay, it cannot be like that. it can be only, For example, 1 minus 0.602, okay, times 10 to negative 19. You cannot say you have a half of electron. For example, this is 0, like minus 0.801 times 10 to negative 19. No, it's impossible. It's invalid. Okay, it should be multiple of electron charge, integer multiple, like 3.204. Okay, minus 3.204 times 10 to negative 19. Okay, in that case, it's possible. Okay, there is a law of charge conservation which states that in a system the charge can neither be created or destroyed, but can be transferred. For example, if you have a junction of like a traffic road, right? Okay, you have a junction like this, and if there is a flow of water flow rate, for water flow, and this one, and this one, and this one. Okay, if the water flow rate at this side is 3 cubic meter, cubic meter per second, and here you have like 10 cubic meter per second, and here you have 7 cubic meter per second, and here, for example, if you have I don't what is the water flow rate on the left side? If you have 7 here, you have 10, you have 3 cubic meter per second. What is the water flow out of this route. อันนี้น้ำไหลเท่าไหร่ครับน้ำไหลเท่าไหร่ครับอันนี้นะครับหลายคนอยู่ที่ Zoom to YouTube นะครับตอบเท่าไหร่ครับอันนี้กี่คิวบิกต่อวินาทีครับ What is the flow rate of the water on the left side? On the left side. Yeah, it should be a number that we combined with 7, and it corresponds to the summation of this side, right? 10 plus 3 will be 13, and this side will be 7 and some quantity. So 13 minus 7 is going to be 6. Okay, you can use this calculation in the assumption that there is no leak at all. Okay,
there is no leak. For example, you cannot use that formula or that calculation. For example, if you have the leak of water flow in this way, okay, you cannot do that. All right. In the same way, if this is the 3 coulomb per second, 10 coulomb per second, and it's going out by 7 coulomb per second, you would have 6 coulomb per second in the assumption that there is no leak at all. Okay, there is no leak like this. We can say this is 3 coulomb per second, or 3 micro coulomb per second, and here is 10 micro coulomb per second, and here is 7 micro coulomb per second. You can find that on this side there will be charge flowing out by the amount of 6 coulomb per second. Okay, and that's the law of charge conservation. At this area, the charge cannot be destroyed and cannot be created too. Okay, ก็คือจะไม่มีประจุอยู่ดีเกิดขึ้นมาแถวนี้ได้แล้วก็ไม่มีประจุหายไปได้นะครับเมื่อมันมีการไหลอยู่ Okay, now we will talk about the current. You have already seen, right? Water flow rate is the rate of water that flows per time. In the same way, once the charge flows like this, okay, the current is the definition, is the ratio between charge movement per time. And there are two types of current. The first one is that direct current. Okay, this is the plus and minus. The current flow in this way only. Okay, that's called DC. And in another approach, it is called AC. It's called AC like this. And it's connected to two wires, two conductor lines, right? At a certain the AC would have the voltage waveform like this, and DC would have the voltage waveform like this. It stay constantly like this, and this is DC. And for the AC, it's gonna be something like this. Okay, it's like sine. Okay, during this time, during this time, this area, okay, the current flows in this way. And during this time, another time, we have something like this. The current flows in this way. All right. It depends on the time you observe. If you observe at the first mountain, you're gonna see that the current flow in this way from left to right. And if you observe the water source at this location, the water will flow from the right to the left. Okay, and that's called AC. All right, that's called AC. This is AC, alternating current. Okay, alternating current is the flow of electric charges in two directions, going forward or returning in the backward direction. Okay, the direction of the charge flow in alternating current will change periodically. And in mathematics, the electric current is the time rate of change of the charge measured in amperes. Oh, you may say, oh, what is the name of ampere? Ampere is derived from the surname of physicist, I think.
Okay, ampere is the unit of chart flow rate. Is derived from the surname of this person, Andre Marie Ampere. Okay, Andre Marie Ampere. You may try to use the surname Andre Marie Okay. Okay, here is the way to pronounce his name properly. I hope that you can hear it. Okay. Andre Marie Ampere. Okay. Andre Marie Ampere. Okay, and that's the correct way to pronounce the words, the name by famous French physicist Andre Marie Ampere. Okay, yeah. Ampere is the person who observed the chart flow rate. Okay, it means he observed something like this. ใช่ไหม Okay. At time of the observation, exact time you observe it and t is going to be t0, and if you have the pipe like this, okay, let's say we have we consider in this area, okay, from this and this, and here is the amount of charge, for example, electron and more. Okay, and electron will try to move in this way. All right, it moves in the same direction. For some reason, someone used the electric field to compel, to push them going forward. Okay, you can find or you can determine the amount of charge, and that's the function Qt is the amount of charge at time t. Okay, Qt is the amount of charge at time t. But we start start to observe the whole amount of charge at time t0. So the amount of charge at this time will be t0. Okay, and if we try to measure the amount of charge at the observing period.
time. Oh, okay. We would have the same pipe or the same conductor, but yeah, at the same area. You know that this one will go away out of this area, right? This one also will go away. Okay, this one too, and this one we move to this location. This one we move to this location. Like this. Okay. Oh no. This is the atom from somewhere else. Just get into. Okay. Okay. And now we observe again. Okay, then we're gonna try it again to move to the left. Okay, then we can measure the amount of charge at the next time. Let's say observation time is the time time t. Sorry. T is equal to t not t over. I don't know. At time t t1. Okay, let's say t1, and yeah, the amount of charge at the finalizing time or the observing time will be q t1. Okay, yeah, and the rate, the flow rate. Okay, flow Right. will be charge flow. Okay, the flowing charge. Flow in charge per time. Okay, per observation time. Okay, per observation time, the flow rate will be written as delta Q by delta T, and that's gonna be, flowing charge will be the difference between the charge at the second state, the final state, minus or subtracted by The amount of charge at the starting time, right? It's gonna be Q T1 minus Q T0 divided by T1 minus T0. Okay, and let's say this is delta T, right? And if you wanna observe the instant flow rate at time T, we can have the so-called d by dt of qt, and that's gonna be limit, okay, delta t to 0 of q t1 minus q t0, and here's delta t. Okay, when the time between those two points, starting time and observing time, very close to each other, are nearly 0, okay, 10 to 0, like this. We are gonna have the instant flow rate at time t as this is called
current okay current at time t current at time t okay that's the meaning of this expression it dq by dt it's the current at time t or instant current at time t all right I hope you understand that d by dt is the first differentiation I think you have seen this operator before right from EE111 the derivative respect to y/t. And t is the chart function okay and it depends on time the unit is the ratio between the first the denominator right you know that chart has the unit of coulomb and the time observation time has the unit of second and it's going to be called coulomb per second coulomb per second coulomb per second for many years ago and once Andre Marie-Ampere this person okay this is the guy who observed this plate okay flowing chart per observation time yeah the unit is often called coulomb per second but once Andre Marie-Ampere here had passed away what is that here he's from 1775 until 1836 okay once he has passed away once he passed away it's not common to say coulomb per second we're gonna call simply his surname Ampere okay for the dedication to him to introduce this ratio to the world and that's the current okay ก็เมื่ออังเดมารีแอมแพร์เสียชีวิตนะครับก็ให้เกียรติมาแอมแพร์โดยการเรียกคูลอมต่อวินาทีเป็นแอมแพร์นะครับ okay now we move to voltage but to the next quantity which is called voltage okay this guy is okay Andre Marie Ampere is from France okay he's French okay and this guy is different okay at that time the people paid so much attention to electricity because it's a new technology at that time but it's not the main thing for us to consider at this year right it's quite old this quantity now we are considering something like quantum computer or something like new technology or mobile phone or something like this right but at that time the world was amazing about electricity so many scientists try to discover a new thing related to electricity and also this person he's from Italy his name is Alessandro Volta okay he considered another ratio Ampere introduced the ratio between the chart and time but Alessandro Volta introduced the ratio between energy per chart okay energy per chart and this ratio is known according to his surname Volta or voltage okay but before we derive this expression let me go to the toilet for a while ขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักพักนึงก่อนที่จะมา derive พลังงานต่อประจุให้คุณนะครับ
Okay, we consider the same environments as same as before. Let me open new thing. Okay, at the starting time, let's say t is equal to t0, and you have again the pipe like this, and yeah, we have the area of the location we want to observe how much the chart is, right? We have also the observing time. Or the second time, it's like this, and you have electron again, and yeah, many electrons actually, on the order of million electron. Okay, this is the first the starting time, right? And just of course electron will move to the left, to the left, to the left. Right, and here, let's say we have, sorry, I have to go also the electron for the second. No, we do for the first time is then first. Okay, the amount of charge at time being at the beginning starting time is qt0, right? And yeah, you know, electron cannot move itself, okay, in a perfect state. Electron will stay together with its own nucleus, okay? But if someone leave the electric field like this, okay, the electric field will have the field line like this from positive side to the negative side, but it's gonna attract electron to go away in this way, right? Because someone tried to disturb the atom by leaving or placing the electric field, okay, there will be force, right? The force that try to bring electron to move in this way, right? And once there is force and motion along a distance, it's gonna be called work, right? Because the work is the product between force times distance, right? Right, and that's called energy, right? Or work. Okay, work means the same thing as the word work in physics is the same as energy. Okay, it can be somehow called as energy too. All right, so in this scenario, someone leave the, also I have to use another color. Someone leave the plate of negative charge. negative charge, and here we have positive charge. Positive charge try to attract electron to move in this way. Okay, and there will be energy, right? According to force time distance. Someone move this electron to be here, so it's work actually. So the work at the time t0 is going to be called wt at 0. Okay, in the same way,
you would have also in the second term, when time t here is t1, okay, you would have also electron in this at this stage. Okay, electron may be more than before or less than before. Okay, it depends on the environment. Okay, whether they can supply us more electron or not. Okay, right here you're gonna have you would have positive charge. Positive charge is electric field again. Okay, at time t equal to t1, we would have the amount of charge. Now the amount of charge has changed. It's equal to q at t1, and the work that has been done to put electron to be in this way to the left hand side, like this, it moved to the left hand side. Okay, the work has been done for this purpose is now changed from WT0 to WT1. Okay, and this guy, the person here, observe the ratio between delta, the work difference divided by the number of charge that is different. Okay, the amount of charge difference. Okay, this ratio is gonna be W T final, which is T1, minus W T at the beginning, which is starting time, and here is the charge at the final time or observing time, minus the amount of charge at the starting time. Okay, and if you wanna observe the work, instant work, okay, instant work at time instant work at time t. Okay, you're gonna have the expression like limit delta t to 0. Okay, both time is different. The time t1 is very close to t0. You're gonna have delta w by delta q will be limit, okay, delta t to 0 of that ratio, which is the WT1 minus WT0, and you would have QT1 minus Q T0. Okay, yeah, like this, and it's equivalent to you take the limit of delta Q to 0 actually. So that amount is called dW by dW as a function of Q by the Q. Okay, and that's limit delta Q to 0, and here's W, which is a function now of Q, and minus W as a function now as Q, and here is the Q2 minus Q1, okay, which is the amount of charge at okay, and Q0, not T, okay, this is Q1 and Q0. Okay, yeah, that's why we have this ratio. The difference of work, the work difference, the energy difference, energy change rate, okay, per energy change per charge change, okay, the rate of
sharing of the energy per charge. Okay, and this called later as you move the electron from point. We use this kind. No. Use this kind. Okay, from point A to point B. Okay, from point A to location B is gonna call VAB. Okay, and this one is called VAB, which is the rate of change of the work with respect to charge or work or energy per charge. Okay, and the person who observed this ratio is called this guy. This person, Alessandro Volta. Okay, this person, Alessandro Giuseppe Antonio Anastasio Volta. Okay, Volta. Volta is famous. He discovered many things like battery, a capacitor. Okay, he also discovered capacitor and battery. He invented capacitor and battery. Okay, if you don't want to use Wikipedia, you can go to our book. In our book, you would have a chance to get in touch with André Marie Ampere. Okay, this guy. And another one guy is this person, Alessandro Antonio Volta. He invented electric battery and capacitor. Okay, you know capacitor, right? The device that can hold the charge for a while. The battery can keep the electric charge for quite a long time. A longer time than capacitor can keep at a shorter time. Okay, you get in touch with André Marie Ampere and Alessandro Antonio Volta in terms of voltage. Okay, the potential difference. He observed the work per charge. Okay, Volta and André Marie Ampere observed the charge flow per time or charge flow rate. Okay, now let's move to the next. Okay, the unit of voltage, right? Voltage is the ratio between work and charge, right? You know the unit of work, right? Unit of work is joule, right? Like energy. Energy has the unit of joule, and the unit of charge is according to Coulomb, right? You know Coulomb, right? I'm gonna need to introduce you to Coulomb. This person, Charles Augustin de Coulomb, this person, okay, he discovered the amount of charge. So once he has passed away, actually Coulomb has the unit in terms of SI unit 2. Okay, Coulomb is the guy who discovered charge, right? And we use his surname to denote the unit of charge. And Volta observed the energy change per Coulomb, right? The unit of the work is joule, the unit of charge is Coulomb. So the unit of this ratio is gonna be joule per Coulomb, right? Joule per Coulomb. And once Alessandro Antonio Volta passed away, once this person passed away, what year is he lived from 1745 and passed away or died at 1827. Okay, 1827.
Yeah, when he passed away, we won't say Joule per coulomb anymore because it's too long. Okay, Joule per coulomb takes long time to complete the whole word. We will simply give the dedication to Alessandro Volta. Okay, we will give the dedication because he has done something good to us on Earth. He discovered the amount of work per shot. So we will call, we use his surname Volta here, but we don't use Volta, we just say Volt. Okay, yeah, we use his surname as Volt to denote the unit of Joule per coulomb. Joule per coulomb takes long time. Okay, now we move to the next quantity. Okay, you know power, right? Power is the rate of change of the work per time. Okay, please don't be confused. This is the rate of change of the work, rate of change of the work per chart. But this one, the power is the rate of change per time. Okay, dW by dt, and the guy who discovered this thing is has nothing to do with electricity, and this person, you know this guy, right? During the, if you study history, the world has changed a lot because the revolutionary era of industry, and this guy James Watt, okay, had discovered this quantity. The work per time or energy per time is called power, and the unit of power is according to his surname. Okay, James Watt, we use watt as the unit of the joule per second. Joule per second takes quite long time. Once James Watt passed away, we use his surname to denote joule per second. It's called watt now. And if you use the chain rule in calculus in EE111, if you can remember that ถ้าคุณยังจำ EE111 ได้นะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า chain rule ใช่ไหมครับ chain rule ก็คือกฎของลูกโซ่เนาะในการดิฟนะครับ ในการหาอนุพันธ์นะครับ if you use the chain rule, this is dW by Q, actually dW by Q, and you make a differentiation of dQ by dt. Okay, this is the chain rule. But from the knowledge by Alessandro Volta said, เดี๋ยวจะหาว่าผมออกเสียงผิด เอาให้คุณฟังเสียงวิธีออกเสียงของชื่อ Alessandro Volta ผมไม่ใช่ชาวอิตาลีนะ เดี๋ยวออกเสียงผิดนะครับ ให้คุณฟังเสียงคนอิตาลีออกอ่านให้ฟังแล้วกันนะไหนๆก็สอนแล้วให้คุณได้รับทราบการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับเผื่อวันหน้าคุณจะไปเรียนต่างประเทศนะครับ โอเค again อีกครั้งนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ Okay, this is the way to pronounce his name. Okay, Alessandro Volta. Okay, yeah. This is the
rate of change of the work or the energy per charge, right? It was discovered by Alessandro Volta. And the next one is the charge per time, right? Charge per time was discovered by Andre Marie Ampere is equal to Vt and It. Okay, Pt. Oh. Okay, Pt is equal to is equal to Vt and It and It like this. Okay, P, the power should also depend on time because both quantities are dependent on time, dependent of time. Okay, yeah, that's the power. The next one is the energy. Okay, energy is the capacity to perform work. If you have more energy, you can run faster. Okay, if you want to go to play something like marathon running, but if you don't have any food, don't take any meal, you will not have energy. You should eat something like noodle or rice or something like that in order to get energy. So the energy means the capacity to perform a work, like you want to run in the marathon competition. It means the ability for you to run very fast in the competition. So it's like capacity to perform a work. Energy has the unit of joules, right? And energy can be derived from the power from the starting time to t0, starting time t0 until the 80 observation time t. So you can make the integration, and this is the dummy variable. เรียน E111 มาแล้ว อันนี้ dummy variable รู้จักเนาะ ก็คือตัวที่อะไรก็ได้เอามาใส่แล้วทำให้สามารถอินทิเกรตได้นะครับได้ค่าเดียวกันครับ the integration start from t0 until t and we substitute the power which is the product between voltage and current. Here we have V and T and V and I. So the units for the work, as you know, it's joules, right? But it's not convenient to measure the high amount of energy in terms of joules. The people would use the bigger scale, like in 1 hour, because you don't use the electric device for a second, right? For example, if you turn on the air conditioner will start to work like a few hours. Right? The appropriate unit for time or the duration to use the electric device is on the order of hour, right? Not in second. You didn't turn on the fan for only few seconds, right? We open or we switch on the fan for a few hours. So the appropriate unit would be hour. And as you know, in 1 hour, in 1 hour will be equal to 60 minutes, right? And in 1 minute, it corresponds to 60 seconds. So in 1 hour, you would have 60 times 60, which is equal to 3,600 joules, right? 3,600 seconds, right? In 1 hour. So we're gonna use the bigger unit, which is watt hour. Watt hour is the product between power and T, right? P has the unit of watt and T has the unit of second, or in a bigger scale, it's gonna be 1 hour, which corresponds to
3,600 second. And for a single second is correspond to joules, right? When you have 3,600, it's going to be 3,600 joules. Okay. Yeah, that's the bigger scale. In Thai is gonna be คำว่าหน่วยนะครับคำว่าหน่วยunit คำว่าใช้คำว่า unit เช่นถ้าเขามาเก็บค่าไฟเขาคงไม่คิดว่าคุณใช้ไฟไปกี่จูลนะเพราะว่าชาวบ้านชาวช่องคงชาวบ้านธรรมดาก็คงไม่คุ้นเคยกับหน่วยคำว่าจูลนะครับเขาก็เลยใช้คำว่า1หน่วยชั่วโมงการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาเรียกว่าพูดง่ายๆว่า1ยูนิตนะครับ1 ยูนิตก็คือดูซิว่าคุณเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า1ชั่วโมงแล้วมันกินไฟไปกี่จูลนะครับนั่นแหละเรียกว่า1ยูนิตนะครับเท่านั้นจูลเรียกว่า1ยูนิตโอเคไหมครับ 3,600 จูลนะครับ1ชั่วโมงเรียกว่า1ยูนิตโอเคครับเขาก็เลยคิดค่าไฟเราตามยูนิตนะไม่ได้คิดตามจูลมันละเอียดไปนะครับโอเคไหมOkay, our circuit elements will be also called electrical elements. Okay, circuit element or electrical element that's mean like refrigerator, television, air conditioner, hair dryer. No, it's not those things. Okay, it's not the kind of those things. The circuit elements will get into deeper level, lower level, like circuit analysis means the process to determine the voltage or the current across the circuit or through the circuit elements. What is circuit element? Circuit elements are the thing that you are the component that we use to build up the bigger circuit. Okay, it can be classified into passive elements. เดี๋ยวขออภัยครับผมต้องเข้าประชุมกับเขาแล้วนะครับเดี๋ยวขอออกจากซูมนิดนึงนะครับคุณยังอยู่ในห้องกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมคุยกับประชุมเขาก่อนครับที่ประชุมขอแป๊บนึงนะครับคนอยู่ก็อยู่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่นะครับ meeting fallacy this guy okay whyเราจะให้เข้าไงจะให้เข้าอย่างไรวิดีโอก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินผมไหมครับครับพี่น้อยให้ผมเข้ามาครับผมก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับครับ
ครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็การเตรียมการสอนนะครับก็ผมก็อ่าดูจากคอร์สซิลิบัสก่อนครับก็คือคำจำกัดความรายวิชานะครับมาจากเล่มหลักสูตรของโลจิสติกนะครับน่าจะเป็นมค3นะครับที่เป็นเล่มหลักสูตรตรงเว็บไซต์ของภาคเนาะแล้วผมก็ไปตัดเอาพารากราฟนั้นมาครับแล้วก็มาเรียงมาอ่านดูศึกษาว่าเขาให้สอนเรื่องอะไรบ้างครับแล้วก็ ก็ ตัดเป็นบทครับทั้งพารากราฟทั้งย่อหน้านั้นครับก็แบ่งได้ประมาณ11 บทประมาณนี้ครับเพราะหลังๆมาหลักสูตรใหม่65เขาตัดโรงไฟฟ้าออกไปนะครับอ่าก็ตัดเป็นบทแล้วทีนี้ผมก็ไปดูตามบทในหนังสือนะครับในหนังสือก็เอาจากนั้นผมจำชื่อคนแต่งไม่ได้นะครับซึ่งเขาก็ใช้กันมานานแล้วนะครับแล้วก็แบ่งไปด้วยพื้นฐานวิเคราะห์วงจรไฟฟ้ากระแสตรงกระแสสลับแรงดันไฟฟ้าแล้วก็กระแสไฟฟ้าแล้วก็กำลังไฟฟ้าครับก็หยุดตรงช่วงนี้แล้วก็สอบกลางภาคให้เขาครับแล้วก็หลังจากนั้นพวกเครื่องจักรกลไฟฟ้า3 เฟสนะครับแล้วก็มอเตอร์เจเนเรเตอร์พวกนั้นครับก็กลายเป็นปลายภาคไปทั้งหมดของหลังสอบกลางภาคก็จะเอามาจากหนังสืออีกเล่มหนึ่งเพราะว่าหนังสือเล่มแรกมันครอบคลุมเฉพาะเรื่องการวิเคราะห์วงจรครับอันนี้ก็จะมาจากหนังสืออีกเล่มหนึ่งแล้วก็ผมก็เตรียมสไลด์สำหรับแต่ละบทไปแล้วก็ส่งให้นิสิตก่อนเรียนครับเกือบทุกครั้งนะครับทุกครั้งแต่ว่าบางปีบางเทอมผมก็ต้องเปลี่ยนเลขตามวันเวลาที่ตารางสอนจัดมาให้ใหม่จากทางคณะครับแล้วก็เวลาสอนก็จะบอกทฤษฎีไปแล้วก็บางทีก็ถามไม่เรียงครับคือแรนดอมเลขมาแล้วก็ตามหมายเลขแล้วก็สุ่มถามเขาว่าเขาทำได้ไหมเขาตอบได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อื่นๆนอกจากในห้องเรียนก็จะมีสำหรับวิชานี้นะครับ2 กับ 2ที่เป็นทฤษฎีครับก็เคยพาเขาไปดูงานที่โรงไฟฟ้านะครับรุ่นพี่ๆนะครับเพื่อว่าพอไปดูโรงไฟฟ้ามันครอบคลุมหลายอย่างครับทั้งเรื่องกำลังไฟฟ้าทั้งเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าทั้งเรื่องระบบสายส่งกำลังไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของเจเนเรเตอร์มอเตอร์ครอบคลุม3 เฟสด้วยนะครับก็คือครอบคลุมหลายบทผมก็เลยรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะพานิสิตไปดูงานที่โรงไฟฟ้าครับก็มีประมาณนี้ส่วนถ้าเป็น293ซึ่งเป็นวิชาปฏิบัติของวิชานี้ก็คือให้มีเด็กปีทำโครงงานครับคือให้เขาไปซื้อสมัยที่ยังไม่มีโควิดนะครับก็คือให้เขาไปซื้ออุปกรณ์พวกหม้อแปลงนะครับแล้วก็พวกไดโอดนะครับเอามาทำต่อเป็นเรียกว่าแปลงจากไฟ220 โวลต์ให้เป็นไฟกระแสตรง5 โวลต์บ้าง9 โวลต์บ้างขึ้นกับเทอมเพื่อไม่ให้เด็กลอกกันครับก็12 โวลต์บ้างเพื่อเช่นถ้า5 โวลต์ก็นำมาใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือลองดูอะไรเงี้ยครับก็เป็นงานกลุ่มบ้างเป็นงานเดี่ยวบ้างครับประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจดีครับคีย์เวิร์ดอะไรนะภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหมายความว่ายังไงนะครับอ๋อ learning outcome ก็คือ เราก็คาดหวังว่าเขาเข้าใจเนื้อหาแต่ละหัวข้อที่อยู่ในในคำจำกัดความของรายวิชานะครับ แต่ละปริมาณนะครับ แล้วก็ก็วัดว่าเขาเข้าใจด้วยการด้วยการให้เขาทำข้อสอบเนาะแล้วก็บางทีก็ถามปากเปล่าครับประมาณเนี้ยครับ ส่วนอย่างอื่นก็ที่ไปดูงานก็คือหวังว่าเขาได้ประสบครับ ใช่ ใช่ครับ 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 โดยเฉพาะโลจิสติกส์นี่ถามแม้กระทั่งว่าเรียนภาษาอังกฤษอย่างเขาเนี่ย เงินเดือนได้ทำเวลาทำงาน ได้เยอะเพิ่มกว่าคนเรียนภาษาไทยด้วยหรือเปล่าด้วยเขากล้าถามด้วยขนาดนั้นเลยครับ
ครับผมไม่ได้แมปเลยครับว่าoutcome จะไม่ได้คาดหวังว่าจะเหมือนวัตถุประสงค์นะครับก็คือไม่ได้คิดตรงนี้ไปนะครับก็ครับไม่ได้ครับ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 ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับครับผมขอเริ่มก่อนแล้วกันครับครับก็นั่นแหละครับอย่างที่อาจารย์บอกครับก็ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ก็คงไม่มีครับเพราะว่าถ้าอย่างไปดูงานผมให้เป็นหนึ่งในข้อสอบปลายภาคแค่นั้นเองครับให้เขาประมาณ7คะแนนให้เขาเล่าอะไรก็ได้ที่เขาประทับใจที่มันเป็นเชิง scientific ครับไม่ใช่แบบว่าเรื่องสาระอ่าถ้าคือจริงๆวิชาผม292แต่มันมีวิชาที่ล้อไปด้วยกันที่ต้องเรียนขนานไปด้วยกันคือ293ซึ่งเป็นวิชา lab ของอันเนี้ยแล้วผมมอบหมายโครงงานก็คือเรื่องทำหม้อแปลงเนี่ยนะครับที่เราก็ต้องดูว่าเป็นชิ้นงานจริงๆและก็สอบงานของเขาทดสอบงานของเขาด้วยกันว่ามันออกมาเป็นโวลต์กระแสตรงจริงๆใช้ชาร์จไฟได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าความสวยงามอะไรเราคงไม่ดูครับดูแค่ว่ามันเวิร์กแปลงกระแสสลับมาเป็นกระแสตรงใช้งานได้จริงอย่างน้อยเขาก็มีประสบการณ์ว่าได้ผ่านวิชานี้ไปเขาสามารถสร้างได้สร้างได้ในระดับหนึ่งครับชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับนี่คือที่ผมใช้วัดนอกเหนือจากข้อสอบกระดาษกลางภาคและปลายภาคครับครับใช่ครับใช่ครับมันสัมพันธ์กันครับ
ก็จะขออนุญาตชี้แจงผมลืมแจ้งไปเลยครับว่าก็คล้ายๆดัง ที่อาจารย์อนุวัฒน์พูดนะครับ ก็คือวิชาผมก็มีมีมีการบ้านอ๋อใช่ครับผมมีหลายตอนเรียนแล้วก็จะมอบหมายการบ้านครับก็คืออ่าจาก100เนี่ยเราจะให้15คะแนนใน ส่วนการบ้านไม่ถึง15 ครั้งแต่เราก็จะ convert ไปเป็น15คะแนนให้เขาก็เรียนจบสมมุติเรื่อง เรื่องวิเคราะห์วงจรไฟ ฟ้า ฟ้าก ระแสตรงเนี่ยครับก็ให้เขาไปหาโจทย์อะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้โจทย์เหมือนกันเพราะว่าผมป้องกันการลอกกัน ถ้าโจทย์เหมือนกันถ้าผมมอบหมายโจทย์ตัวผมเอง แล้วมีปัญหาเดียวเด็กลอกกันแน่นอนผม ก็แก้วิธีแก้ปัญหาด้วยการให้เขาเลือกโจทย์อะไรก็ได้ ที่มันเกี่ยวกับกระจัดตรงแล้วก็แสดงสเต็ปการ approach ไปถึงคำตอบมาไม่ใน A4 นะครับถ้าเป็นออนไลน์โควิดนี้ก็สปิดส่งกันใน Google Classroom ครับก็เทอมหนึ่งก็จะมีประมาณถึง10 ชิ้นนะครับ เท่าที่จำได้ ก็จะแปลงไปเป็น15คะแนนให้เขาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวัดจริยธรรม การเข้าเรียน15คะแนนแล้วก็ กลางภาคปลายภาค35ไปเองครับก็ครบเป็น100ครับประมาณนั้นครับผมแปลกใจว่าครับก็บอกทีละคนเลยครับ ถ้าผิดก็ได้3/4ครับก็ถ้าถูกก็ได้1คนไหนได้1ก็คือ นั่นแหละถูกแต่ว่า ถูกผิดผมก็จะพูดกรณีใหญ่ ๆ ที่เขาผิดซ้ำๆเหมือนกัน ทุกคนคงไม่ไหวครับ เพราะว่ามากล่าวในห้องเรียนมันก็ไม่มีเวลาสอนแล้วครับครับ ให้ครับให้เขาครับก็แลกกันครับเอาผมให้1ครับ ก็คือ ถ้าสมมติมีจดการบ้านใน เทอมนั้นเราก็จะเอา15ส่วน7คูณไปแปลงไปเป็น15ให้เขาครับครับเขียนเป็นเลข1โดยต่อครั้งครับ ถ้าคนไหนทำผิดก็จะได้3/4คือ0.75ครับครับแล้วก็จะ convert เป็น15เมื่อจบเทอม 10บ้านมันไม่ถึง10 5อยู่แล้วครับไม่ถึงครับไม่ถึง15ครั้งครับ
อ่าครับครับผมไม่ได้ปิดเลยขออภัยด้วยครับอาจจะมีเสียงเข้าไปรบกวนคือของผมถ้ารับฟังความเห็นเขาเหรอครับแล้วก็แต่ผมไม่ได้คิดคะแนนนะครับก็คือในส่วนแรกสุดก็คืออาจจะเป็น non scientific นะครับก็คือถามว่าอย่างช่วงโควิดเนี่ยคุณอยากได้แบบเรียนแบบออนไลน์หรือว่าเป็น on-site อันนี้ประการแรกนะครับประการที่2ก็คือในส่วนที่เรามอบหมายการบ้านนะครับก็ให้เขาเลือกตามที่เขาชอบพอใจคนไหนชอบยากก็ทำข้อยากคนไหนเลือกอยากทำข้อที่ง่ายๆตามความสามารถเขาคือบางคนก็อาจจะไม่สนใจในเรื่องไฟฟ้ามากนะครับบางคนเพราะเขาอยู่โลจิสติกเขาอยู่อุตสาหการเนี่ยครับก็ไม่สนใจก็มีก็ทำมาง่ายๆก็มีก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างใครครับก็ถือว่าทำถูกก็ได้คะแนนเท่ากันนะครับในส่วนอื่นก็ให้เขาตัดสินใจครับอย่างเช่นการไปดูงานผมไม่บังคับครับเพราะว่าเขาอาจจะยุ่งในเทอมนั้นต้องติดวิชานู้นวิชานี้หรือว่าการไปมันก็ต้องเสียค่าเดินทางซึ่งต้องขอบคุณอาจารย์ณัฐพงศ์ปีแรกๆครับที่ให้งบประมาณปี4มาให้พวกเราได้ไปดูงานครับแต่ว่าหลังๆเราออกเองก็ไม่อยากบังคับครับเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่อยากเสียเงินไปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือรับฟังความเห็นเขานะครับเท่าที่ผมจับได้ครับบางทีก็นึกไม่ออกครับครับครับ ครับผมชี้แจงได้ครับครับก็คืออ่าในส่วนผมก็ให้สิทธิ์เขาเต็มที่ผมไม่บังคับเขาเลยครับเพราะว่าโตแล้วนะครับก็คือก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือไปกับไม่ไปส่วนใหญ่แล้วนะครับประมาณ95-97%ครับคือไปนะครับส่วนการออกเงินค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะคิดเฉพาะคนที่ไปนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่ในส่วนที่สำคัญคือเราวัดผลเขาอย่างไรนะครับก็คือในเมื่อมันเป็น2กลุ่มสำหรับคนที่ไปนะครับก็จะมีข้อสอบของโรงไฟฟ้าก็คือให้เขาเล่า1พารากราฟ7หรือ4บรรทัดนะครับว่าเขาประทับใจอะไรนะครับท่องมาเลยก็ได้ว่าโรงไฟฟ้าผลิตได้กี่เมกะวัตต์ตรงนี้ตั้งอยู่บางประกงเพราะใช้ก๊าซจากอ่าวไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหตุผลของเรื่องโรงไฟฟ้าไปสำหรับคนที่ไม่ได้ไป ก็จะเป็นข้อสอบในทฤษฎีแห้งๆที่เรียนในเลคเชอร์ครับในคนที่ไปโรงไฟฟ้าก็จะไม่ต้องทำข้อนี้คนที่ไปก็จะเขียนเรื่องโรงไฟฟ้าซึ่งผมออกข้อสอบแยกเป็น2ชุดอยู่แล้วแล้วก็ทราบชื่อชัดเจนว่าใครไปไม่ไปดังนั้นเวลาแจกข้อสอบผมก็จะเดินไปแจกคนที่พิเศษก็คือคนไม่ไปก่อนแล้วจากนั้นก็จะกลุ่มส่วนใหญ่ก็คือข้อสอบไปโรงไฟฟ้าแยกแบบนี้ครับแล้วครับครับ วัตถุประสงค์ก็คือก็คือให้เขาได้เห็นอุปกรณ์ที่กล่าวถึงในวิชาของเราทั้งหมดที่10กว่าบทเนี่ยได้เห็น3มิติว่ามันตั้งอยู่ยังไงใช้งานจริงอย่างไรนะครับแล้วก็นอกเหนือไปกว่านั้นนอกเหนือจากคำจำกัดรายวิชาก็คือให้เขาได้รับประสบการณ์ของการเป็นวิศวกรจริงๆถามพี่วิศวกรจริงๆว่านอกเหนือ scientific นะครับจากวิชานี้ก็คือ ได้รับสวัสดิการอย่างไรได้รับเงินเดือนอย่างไรสอบเข้าอย่างไรเข้าไปทำงานแล้วต้องเรียนโทอีกเพิ่มเติมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าทางวิชาชีพทำงานตรงนี้แล้วมันขั้นเป็นอย่างไรความก้าวหน้าเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยครับให้เขาได้ถามพี่วิศวกรจริงๆที่ตรงลงไฟฟ้าเลยครับก็ไม่มีชดเชยเลยครับก็คือเขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ไปเองก็ได้รับแค่ทฤษฎีแห้งๆจากเท็กซ์ตำราเรียน textbook ไปเฉยๆครับครับเขาก็จะขาดในส่วนถามเรื่องรายละเอียดว่าจะเป็นวิศวกรในชีวิตจริงเป็นยังไงเขาก็จะขาดไปเลยครับผมก็ไม่รู้จะทำไงให้ก็คงหาคลิปมาให้เขาดูอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวคงไปหาวิธีซ่อมจัดแจงไว้ให้ทีหลังครับดังที่อาจารย์ชี้ตรงนี้ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับออกได้เลยนะครับโอเคครับ ยังอยู่กันนะครับโอเคครับขออภัยด้วยครับเขาบอกว่าจะเอาผมไปแค่5 นาที10 นาทีนะครับก็อ่าใช้เวลาค่อนข้างนานเนื่องจากว่าคำถามเยอะ1เหตุผลครับแล้วเหตุผลที่2ก็คือไม่ได้มีแค่ผมนะครับมี4ท่านนะครับถ้าใครดูที่ยูทูบนะครับเขาถาม4คน4ท่านนะครับดังนั้นผมก็ต้องรอแต่ละท่านตอบด้วยนะครับโอเคตองเราแม้จะ14 นาทีก็ตามนะครับขอใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุดต้องขออภัยนิสิตทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่แจ้งมาก่อนนะครับภาควิชาคุณไม่แจ้งมาก่อนว่าจะขอตัวผมสอบอันนี้เวลานี้นะครับเพราะใช้เวลาเยอะขนาดนี้ผมจะได้สลับวิชา lab กับวิชาทฤษฎีนี้เช้าบ่ายนะครับจะได้ให้เขาทำ lab ให้คุณทำ lab ตอนเช้าไปเลยแล้วก็ผมระหว่างที่คุณทำ lab ผมจะได้ให้สัมภาษณ์เขานะครับแล้วเรามาเรียนทฤษฎีตอนบ่ายแต่ว่าเขาเพิ่งมาแจ้งเมื่อเราเรียนกันไปแล้วนะครับแล้วก็สอบขึ้นมาก็ใช้สอบสัมภาษณ์ตะกี้ขึ้นมาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานโอเคyeah the circuit elements can be divided into two categories or two types. The first one is the passive element that has no power at all. Okay, it's not simply speaking, it's not dangerous to us. Okay, another one is called active elements. Okay, it's like you have in the solar system you have two kinds of star, right? The first one is really star, right? That has its own light. Okay, the light can shine out from that star. Another one is the planet, right? The planet doesn't have its own energy, doesn't have its own light. Okay, for example, the sun belongs to the star, right? It has its own light. Our Earth, okay, belongs to planets, Mars, and so on belongs to planet because it doesn't have energy at all to emit. Okay, the same thing holds here. Passive element doesn't have its own energy. It's better to understand it. The first kind of the passive element is the resistor. Okay, you have the symbol of resistor like this, and how does resistor look like in reality? This one, yeah, you have many kind of resistor. The most convenient, the most general one is this resistor. Okay, resistor has two ends. Okay, you can use any end for that. And the important thing about resistor is that there is a code. Okay, there is a format in order to get the value of the resistance of that resistor. Okay, let's have a look at this. Oh, why is that? Okay, for example, I'm not sure whether we have 10 minutes. Okay, in the 4 bands standard table, we have the first band or the first strip, and there is a second strip and third and fourth strip, fourth band. The first band is dedicated to the first digit. Okay, and the second band is dedicated to the second digit of number, and the third band belongs to
the multiplier 10 to whatever you have. And the last band, the fourth band, represent the accuracy or the tolerance. Okay, there are two colors for the fourth band, whether it's gold or silver. Okay, the gold band represent the high accuracy or the expensive one. That's why they use the gold here. The gold will give you only 5% for the error, and the silver band will give you 10% of the error. Okay, it might be difficult to understand what the error is. Let's have a look at the first three bands. For example, this one is brown, right? I think it's brown. Brown means number one. So you have number one here. And you have number one. Okay, let me write down number one. You have brown as number one. Number one. In the second band, you have something like red, right? Red color. So red will bring you to number two. So you have one, the first digit, and two as the second digit. In the third band, we have something like brown again, right? So brown will give you again number one. It's going to be one, and it means here times 10 to this one. Okay, number one. Sorry, time 10 to number one. Okay, and this one here. Okay, and the last one is gold. So it means you have gold. It means plus and minus 5%. So what does that mean? It means you have here plus and minus 5%. So what does that mean? It means you have R will be 120, right? Because 12 times 10 to 1 is equal to 120, and plus minus 5%, plus and minus 0.05 of 120. So it's going to be 120 plus and minus 6. Okay, so R will be in the range of 114 and 126 ohm. Okay, like this. Okay, we cannot get the exact value of the resistor because it's very expensive in order to get the resistance of a certain amount. And moreover, the resistance sometimes depends on time. Okay, if the surrounding temperature is high, the resistance value can also increase. If your temperature is low, it can happen that the resistance decreases. Okay, the value of the resistance decreases. So in reality, they just provide the value of the resistance with respect to the error or the tolerance. Like if you buy this one from the shop, the resistance is not exactly 120. It's in between 114 and 126. Okay, and that's the reality. All right, you know how to get the value of the resistance from the simple way. Okay, another one is the 5 bar
5-bar system. Okay, this one has the third digit. Okay, but still we have, there is the multiplier and tolerance. Okay, yeah, the color start from black to brown to red to orange to yellow to green to blue to violet to gray and white. The number for each color increases from 0, okay, and to 1, 2, 2, 2, 3 until 9, okay. And the important thing is that at the multiplier location in the third band, it's going to be 10 to 0, 10 to 1, 10 to 2 until 10 to 9, okay. And go in at the multiplier will be 0.1, okay, less than that, and 0.01 for silver. All right, and that's the way for you to get the value of the resistor. Okay, in the circuit diagram they use the zigzag notation like this. Okay, but in reality you can see that the product you can buy or you can have on the printed circuit board looks like this. Okay, the time is over now. I have to close the lecture. If you have any question, just let me know. I'm sorry for the the meeting today, the additional examination from the university that may interrupt you from our lecture นะครับขออภัยสำหรับการสอบสัมภาษณ์ที่มาขัดจังหวะคุณเวลาเรียนนะครับอยู่ดีเขาก็แจ้งมาตอน 10 โมงแล้วก็บอกว่าจะ 5 นาทีมันไม่ 5 นาทีครับโอเคมาแล้วก็ยาวลากเลื้อยครับถ้าผมรู้ก่อนว่ามันจะกินเวลาขนาดนี้ผมคงย้ายให้แลบมาทำก่อนนะครับแล้วก็ทฤษฎีไปตอนบ่ายแล้วดีกว่าจะได้ไม่ถูกขัดจังหวะจากการสอบวันนี้นะครับขออภัยสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากมีสิ่งใดที่นิสิตไม่เข้าใจนะครับก็กดไมค์ถามหรือว่าเปิดไมค์ถามแล้วก็พิมพ์มาทาง YouTube ก็ได้นะครับเดี๋ยวขอย้ำอีกครั้งนะครับอย่าลืมใช้สิทธิ์คุณในการเข้าเรียนนะครับผมจะแคปเจอร์หน้าจอแล้วก็ส่งไฟล์ text สำหรับคนที่อยู่ใน Zoom นะครับคนที่อยู่ใน YouTube นะเดี๋ยวผมจะแคปเจอร์หน้าจอส่งให้นะบัดนี้นะครับวันนี้ก็มีคำถามไหมครับรอพวก YouTube ก็ได้นะครับมีคำถามไหมเอ่ยเดี๋ยวGood Notes เดี๋ยวอัปโหลดส่งไปในไลน์กลุ่มให้นะบัดนี้เลยนะครับโอเคมาต้องขออภัยจริงๆนะครับเขาถามนะผมก็ไม่สามารถออกมาจากที่เขาสัมภาษณ์ให้ได้ EE292 B01 right this one โอเคนะครับก็ส่งไปให้คุณแล้วนะครับsee you on Monday next week right next Monday ถ้าไม่มีคำถามแล้วก็มีไหมครับถ้ามีคำถามแล้วก็มีไหมที่ Zoom ถ้ามีคำถามแล้วก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับครับthis one right YouTube
quit the Zoom. Quit Zoom. This system babe.